көрсер итек үмітлен күндігір әчілер бет. Сыргақ сәреді күн әге дұрубияны лақтағырыта өлетін сағалыр. Олыны төт күні андойдөрдінен іскен ұрыны ұтары ұқсығыр күн. Бұл қамойоқ ең кейай мақтыру бетін қырыста болығар, толыру көйттірелік дүн қалға болыр. Дойдывут республика бұттағымығар, іскен ұтары ұқсығырға, кені сәреттеге, онны әмтәхінге, бары солыры табылуға, саңы немалары олыққа келдеріге, сүнкеннәхай үлі ұдылар. Бүгін бігі бұл одағынақ ұрыттан қарысынарға, кені сәреттерге, арас немалар тұғынан сегілі көп істек бет. Үтікті бұллағы бұрастар сөбелерін істек бет. Студияға нөмер бін санатабын ағыз 914-219 сүрбекке 612 үрі боларын көрдің бұл нөмерге әге болғыдар үйділіргітің ұйтықытын сөп, бігі бұға бір біреметі көңілілерінен құрынды ұқпуд. Оның бігінден бірге болу. Студия малжытырын білігінлері бен Федосия Гавриловна Иванова, Сахар Республикатын Дарубия Харыстабылы Министерстіветін сүрін онкологы, Республикатағы онкология диспансерын әмінен терапия деленетін сәбедісіе, Сахар Республикатын үтөлеақ праға. Петр Владимирович Никифоров, Республикатағы онкология диспансергер, амбулатория, поликлиника өлетігер, главный брас Салбиячта. Иван Иванович Яковлев, Республикатағы онкология диспансерін диагностикалыр, оны оперативный эндоскопия отделенетін сәбедісіе. Дегінден. Елена Николаевна Александрова, іскені ұтары химиотерапия күніскі стационарын сәбедісіе. Дегінден. Алексей Павлович Малышев, радиотерапия отделенетін бұраға. Дегінден. Игорь Данилович Попов, лучевой диагностика кенін рентгенолог бұраға. Дегінден. Вера Дмитриевна Никифорова, Республикатағы үйіс нөмірді клинической балыға ігінен ұғын үйелені кейінін сәбедісіе. Дұрабылары. Оны Сарданы Горовна Киприянова, үрдік категориялақ акушер-гинеколог бұрас. Үте күнінен. Үте күнінен жәкінді ұлжеттар бұд, бері біт сағаланына ұлыс әлбәқ туғалақ сыңлақ сөбәлері көрәчілер біт ұлықтары дем біт бәрін әбет. Федосия Гарина Егиттен сағылыққа. Дәті бұл бігі республика бұтығар ұлыс әлбәқ әте үлі ғытылырден әтеліне, әтеніне қа қолыбырады чолан ұртан диагностикаға. Көрдері бүт қайдағы, оны тақандық көріңілері ұрдықтары еден әте қасепті. Үті күнінен республика, күнді ұлықта ұқтыры, бұл бігі бұл неделі рак ұрыны ұтары ұқсығу неделінден білдірілінне. Ол құрдық бігі бүгін кәлемет студияға ғылай қамандандан кәлен бұл телевизорынан көрәтшілер бұл простары ғарет беттәрі, оның кендерге бұғар ары кәлен олар ұбыт. Ол құрдық ұттың қас білді бігі үлебіт барыта Өлжі көріңлеріттен, өлі көріңлеріттен барыта тұтылықта, ол құрдық ұрытан көрдіруден бұл ғырыны ол ғырдеттен әретек қанады. Ол әнеттен қас бірді кейі бастатан тұран бәді дұрубетін тұғар қығалықта, құрдүрін өқтәқ, онтон, онны әпсіледіваняға балығаларға баран бәдін ғылын айы көрдүрін өнады. Оттан бігі ол ғылжы көрдүрілерін әдер боллақпытына республика үйдінен сылын айы кәңартығынша кейі құрдық премьердің ғылын айы болабыд. Бұл көрдерің құлыбыра сүйіз түгіншіне әлен яға ағылар, Арсия көрдерілерге көрдіққа кені оның ғайла құлыған бол батақ. Олар әрі бігі республика бұт ұратыта дейін, бір хамай ұлыған қығалға бұт дейін, үйіз түрді стадияға бұл үйкен артығынша кейттен ұлыған аңардарын оның бұла бұт. Ол үйін білден тұрар бұғырыттан өлі көрдірілері бігі республика бұтығар әме нағанлық ұлаған бол батақ әрі арасы ердінен хим бір бігіге манна бұ ұрытан көрдіруге әрді бұлуға тұқпар бұл қомта бұтын барытын ұрабыт. Тоғы жетаққа әрдері бұлылыннағына ракова ерілар, кенелер үтөрер қықтақтар. Бүгінгі күн нәқыттон науқа технология сайды бұт кәмегер, әмтон бұғы өді бұт кәмегер, бастық үкі стадияға бұлылыннағына бұғыры толыры төрен қалыған сөп, оттан үхіз түрді стадияға дағаны бігі қолыры бұғырыны үшеді контролылыр, оны жонлар үйелерін толыры ұғатар қықтақ бұт. Өтеті COVID-19 пандемията бігіне барыптын аймата аста. Етіне қай қолыры, етіне қытары хетімін әқту, қолыры бұқырдері бүт, қайдағай. Оғыста до? COVID-19
чөрдөх хаңа инфекция ди кандай дөнө бартанаймата ол курдук хүрдөгөл бакыгырыйда ол гынан баран ол ковид содола күн бүгүн бекен көрбөкпүт тоо жада кайтыан коллегический рубсанан бутанны кайдар кастагынан хайдар дикке онан боллагана кени бу ковид содола 4-5 жылынан такыга 3-4-5 жылынан ол гынан баран бу ковид оттон куханды жойдар деп кедели ковид тан кас бирдикине албакене компьютерный диагностика кордок бүчтүнага инекенен случайно бу тыңа искеннере көстүбүттүгеннере ме баалар ол гынан баран бу ковид кенеттен особенно себергехтеп бүчөннөр пневмониялап бүчөннөр ол пневмониялап местелергер фиброз курдук чер курдук итем кытатан калар ону кинелер онуктак боллактарына бэхет хылынай күрдүрүнө жактактар билен турар хөтөллөр адышкалыр тынары кылгыр боллагана колоро хаан ийин келер болан этиолок кухаган тоок көрдүрүү болор онук жоннор бар боллактарына көрдүрүн актарынады вот эти улустарга амбулаторный көмөк кинелерин аралындылар ди ага ити колоро эмне Очогна жон херге кайда кахан бар тиен көрдүрүнөн сеп булады. Тон ити амбулаторный онкологический центр дерден дойдурдунан баратынан оңордулар ити барата онкологический ырылары утар оксуу программа черчетинен болар. Бу программа хүрдөк күчтөк албак терехиндерде ол курдук государство менен лайыл бакчаны да берер. Болгомтотун да уурар, итени контролдур даганы. Олеген боллагана бу центрдар Биги республика бытыгар тон элбак центрар иди бут, бүгүнкү күнүнө кагуан хетти центрдак бут, быйылгы жылга буламыт быхытынан Нама районугар арыяктак бут. Бу центрдар жөйдере диэн кинилер толору качылыылактар, колобро компьютерный томографтактар, куртагы көрөр аппараттактар, онна хама үчүгө диэн үрөммет толору сертификаттак онколог барастактар. Бу центрдер оттагылар хоруктара ден 2 бастагыта эрде диагностан эрде булуу ден үс курдук булулу бучонлору эмтехинге көмөлү хүместе деген коллаборатив химиотерапия ден эмнен эмтехин үстү төттү недели боло болар боллагана коллабора хорокчонлор олор шилдерден көрүнөр бүгендерге эмтенер кыктанылар итеме коллабора локторго наха шугай медицинский көмөнү оңоруу тупсуда болар атандыгатта доступнаспыт тупсута болар боллага ди. Бу бүгүнкү ытылдар терехиндер битигер республика дүнөн бу центрдар бары хүрдөгөн кытталлар ол курдук олуну төрдүс күнүгөр бары центрдар бары агас күндөрү терийелер олата манан эхелене кайдак направленияда да туга да ок бээтин багат түлөрүнөн келендер көрдүрүнүктектер жокускай коротылар боллакка мана төрт центрдар баалар үс поликлиникага экис поликлиникага бастыгы поликлиникага онун эми центр города Якутска ону колоро жокускай нэхеленетин аксаныгар бу элбахынтыр толору бартан качыялар бу хынтырдарга барытыгар олуну төрдүс күнүгөр узи брастар гинекологтор терапевттер барылара кендер кыттаннар же эрде булуу үлетен онкологический ырыны кайдаканан эрде булабыт деген үлелектектер оттон өскөтүн манна ахыр элбакхи боллагана онкологический диспансер эме көрөр бииги бу центрдер кытары барытын кытар ыксебестекти күлелийбит ол курдук кас кихи сурулубутун күнүн айы кетен көрөлоробут кимеха кас кихи сурулубутунан онун отто түгенинен туханнан нэхеленяга тухаяна тех бүтүн багарабыт өскөтүн туара онкологический ырын орбалыр боллактарына кадыр ылабайдырын боллактарын итини мүчүту тумоктарыннады эти күнү вот эти онкопоиск, онкодесант, чагынан кепсе атакка, ходор кеминен кайда кланнар баалар.
Оттон бу онкопоиск саха точка рыв тен тухтырдағы чой проект ағаламыта хүрбәліққа. Пандемия кәмігер он ол дебек көттон манны хүрдәғы ұлханыр оны республиканская балыға халалтата минздрав итін олық бағат түлерінен олық энтузиазымға дебек күрдік бу проект ғарай бұттара. Бу проект ұратыта дейін қағандағыны бейгі республика манны күштәг жүвей тәрәхін болалік. Скрининговай чинчии диен болар. Олата дробай жоннору нехеленняне барытын аңар кырытыттан көрен кирен бараллар. Бу манна үчүвей диен, бу тох технология өдүен, интернет көмөтүнен, телефон көмөтүнен жоннорга табагастах болун диен барыта оңолдубут программа болар. Манна хылай команда өлелир. Ону таханын колоро жоннор элбэхты гайтачылар кайда канамыт бихи манна кыттабытый, манна көрдүрүнэ бүтэй диен. Олонно онкопоиск саха точка рыв тен сайтка киреллер, онна састарынан анкетага петтилер. Бопростар борстойдар, манна дагатын эттэкка бастан учатылынан тахар бүпүдет анкетаны, онтон же жоннорго табагастах болун, бүкір жаз жоннор бутын көрек бүтін нады демет, сахалы бүргөттетен эме бу анкетанен петтектерін сөп. Онтон тоқ ысымыз сапшене келектек. Онтон ыңыраллар, ол кенететтен анализ алалар, анализтерін онкомаркеры ден аттанар. Бу онкопоискаға алтта ырыны бехекелер біппіт, тоғы жетаққа бастатан туран тыңар ага, түес арага, бұр арага, ошоғос арага, онна предстадженлер железайыр жоннырға, онна жақтар маткетін хеннер хире рак шейке матке ден. Бу алтта ыры онкологический ырыттан өлүге улахан аңардарын берер. Ола төскөтүн биги бу алтта ырыны чөйдүк жахайан жоммотун бу ырыга бербер келеатак бүтне чинчидак бүтне толору бу ырыттан өлүүнү намтатар кыхтак бүт. Ол үчүн итинник сыллаа куруктаг билигин бу программа республика олок күчтөктү күлөлүй турар. Ону таһарынан кистел болбата хорок районнарга интернет мөлктөк, оннук районнарга хүрбөт өт районга онко кабинеттер скрининговай кабинеттер жанарылды бұттыра. Олаты бәлері баросты, тоқты интернеті, да телефоны, да хоқ қаленнер анкеті толырылылар, әме вапростар кәппеттілер, онта местетігер, бұ жоннар бары үйретілленнер, бұ жоннары қытары бігі сәхе бәстәқті, бұ үләлір, қаманды үләлір. Оның отты бігі бұ программаттан үрді әқәлбе қожуғы күтәвіт туғалақ болуға. Онтон ити онкодесант ен бригадыны кәпсир боллаққа бұ онкодесант опсанан онкологический диспансер хүрдәң ғулахан опыттақ, бұлыр-бұлыр ғаттан бұ бригадалар, онкологический бригадалар ұрыйон, республиканы кәрехе жан үлелілдер, ол ғынан ба бүтәхі кәмнерге бұ бригадалар бүт үлелері дәлбі хүрдәң тубыста, тосты оларайда, мультидисциплинарный ден олата қастағаны гинеколог бараз узи анализ ылыл лар хестерелек лаборанна холок доктурдак күчтәк бригадалар баралар. Колоро булырын биге онтан такыр уюннары көрбүппүт. Быйыл отта жыл бут таңы хагаланна. Быйылгы жыл бут уратыта диен бигеттон улахан болгом табутун арктический уюннар гурабы тоо жета хайдөнөр бу кыен рахырга хаталлар кыен айынан келбеттер. Аны проесттер гарахана олгин местетигер баран көрөргө диен правительство бу хатчы хорудагынан миздра бу хатчы халайытынан ити хүрдөгө чөй арктический бригадалар терелиннилер. Ол онно жубу бригадалары бараларын эме мультидисциплинарный элбек пай барастактар неврологтан хагалан онкологка дери бу жоннор же бары белемненен үйренен бараннар түгүрүк хылымеджи арктический 13 улуу рекерие жактактар. Жо онун кыннактарына чакчы бихи бу арктика районугар арктика түтүгөр улахан көмөнөң урокпут тен ыналыбыт. Аннок. Ахтанабыт. Петр Владимирович, амбулатория, поликлиника, үлеттегер ханнагар. Ага, багалысты бихи кабы келинге саңа кирилери это пациентарга бартынен тоғостоқ немалары кәпсер.
Оттон дараларын себидде бихи болланы тияптын багырат бу Сахар Республикада биян калгийский диспансер бу сүрүндүр диспансер бу искенерны утары кепсит оксууга болар. Ол курдук бу манна амбулаторна поликлиническая звенота ме бу сүйс жордон төткө хенисменага көрүхтө ол курдук бихи хаблин ичинде 10 брасулер поликлиника бетер онно 2 гинеколог тах бут лор брас тах бут невролог тах бут 2 хирург тах бут онколог тах бут ичилер болланы бу нэхеленене бихи ытылдыбыт жону бартын бихи хымайдан көрөбүт. Хеп манна боллана бу поликлиника хөрүнүр үлөтө болоттон үксүтө бир өттүнөн диагностика өттүтө болар ала бетер. Бихиха бу искенге балыйтаран бар болбутту ден ду иле бетер олок чопчуланбыт жондор келбиттерин түргөн согустук диагностиканы туруураммыт. Эбетер бу токтамыт эмтирге сагалыктакпыт. Ол курдук оттон билиңге сүрүнүр бу диагностическая үлөбүт өттүтө самый главный түмүгө болар бу мультидисциплинарный консилиум. Ол бетер каз бидди ырыхага бу искен булулубу тебит боллагана. Барылар эгер билиин консилиумунан диагноз тороруллар, онно консилиум кометинен уже бу эмтенере чопчухуруллар. Колобра маннык уже маршрутизация бүтүн кирен үлели турарсап. Ону таханан боллагана бу тоқпытуар поликлиника бетер саңа тоқ кири бар дир боллахаттон. Поликлиника то үлете билдер боллади. Бу жону корайхынга онтон саңата ден болла билиин бу дойдурдунан бережливой технологии ден, национальные социальные инициативы ден, проект чарчетинен бихиге бу рэхтар бутын төхөннөн түргететерге үлага үлэлэмит холору былырын бихиге бу медцентр города Якутска уанна Нюрба центральна кин балыгатын кытты үлэлэмит. Бу жоннор бут маршруттарын, ола битер бу прасыхын көннөрөмүт бихиге урут холобора ырыхтар бихиха 30 күн хорогор тиер боллагана диагностика билиин бихону 15 күнгө дил тердер прасыхы улучшайдамыз билиин республикага ки проект бутын килдирэмит үксүн поликлиника бутын нөлөлий турар. Ону таханан поликлиника бир сүрүн үлөтө боллагана диспансерный наблюдение. Ола битер бихи искен ырыхак учоттак ырыхтар бутын бихиге бэбит эмиэ кэтэн көрөбүт. Сэп, ага. Сәп күндік әрәкшілер бі білігін қолға сақты болға барық бұд, ол кәнттен кәпсетебіден салғық бұд, бігінден бірге болу. Үті күннен бігі қасаң қол бас бұд әрәкшілер бет, әге дарове бетте салғанар. Бүгін бігі бұ одағынақ іскен ұрызын ұтары ұқсығар күнгенан кәпсетелер бұд, бігі қатықтабылақ Республикада онкология диспансерын бұрастыра, оны республикадағы үйіс нөмірді клинической балыға бұрастыра сөбелі амалы барылыр. Білген кәпістеге керекпетініне керен ардарға бұт үйіс іскенігер. Олыс ұлақанаме болғанты ұрылыр, онко хирург, оны диагностика бұрағын сюжеттерін, интервьюларын көрегін. Сақа сирегер ескен бұ көріңе сыллата комайоқ ехен 205-ші кейеға бұлылар. Бұ сүйіс түхінші нәхеленеға. Бейін бе сылай үз дәйтей бірігіңе тәкнеғер. Бұ бүтін дойдүр дүнен көрдіруге 2 төгіл намығақ дейін сыналанар. Ескен ғырыларын бұлар қаурутан диагностика ролы сүнкен ұлақан. Түйіс ескенге в основном 6-15 хастары ғарды қолыр. Үксін онына болылар. Білеген диспансеризация ең бар. Лабораторий донорлар Тёрдын нартын үйе жақталарға, икі хылға бейді маммография чөйерелер. Бейхон нартын үйе үйе болары холовыр хылға бейді чөйерелер. Ол үйен маммография үйгінер олы оңыр. Бейкетін үйте онаға сұл бүжүйттен, иммунитез операциялерігер үксін холовыр радикалны емастықты мейеді. Олаты түйіп олмыстыйлар болақ бұтына білеген бейгі частично удаление, ол онкопластическая операция ден болар. Білінгі бітігі кәмінерге түйіс үшкенген стадията, түрдіс стадиялағы нұқталары біхігі әмтейбіт. Білігін бі направленията қоқ біхігі приемнуыд. Поликлиника зонынан запистанын нады. Дорубияға әппетнестіяқтық сығыннаған әрді көрдірін өтімігер чолан түйіс үшкенін әтті 11-ғының бастақы 2 стадиятығар болалылар. Бұл ғырыттан 13 түйерерге олыс үшіге көрдіруден бір астыр белетілдер. Сақасырының лақты оқтырғар ұрытан диагностикаға бір олыс табығасын ема. Онкопоиск сақа.рф сайт болар. Ғырыны әрдеттен сәретеге самай дөбен жіншілері хирург, онколог біраз санатар. Көтші бәтін амыстан херкалатуран көрін еқті, түйе олар елақты ұқты бағыр кітары бары болу, қынын әрі тарды бұта болу, қожыда
или джунолор битовало кожа, та или горокин барболон септенка сечеле белере, хронические рыларн заранее МТ, нигин. Эдерчешелер, тёрденер дылы узи молочных желез барахтарнады у мамолога, тёрденер там бионер дылы икки хылгы бейді маммографии бараллар, бионертан уже тахут чешелер маммографияны ежегодно надо проходить. Халгыбарабыт. Петр Владимирович, я поликлинику лет тигарите. Букин энергета утолых тахтарахнер. Ага, тунан, когда травался. То був його сьогодні п'ятин кордуктор дістігла, воно не гіде п'яте кордуктор дістігла, а андай дуга, бо і сканерини то утарохсугу кюне білдерлен тора, воно біге був селтан селає болар, і китан чебі селтан болар, акціялар балар. Ол кордук біге холобра бігін бір улахана акція бола тора, бо Росії таға волонтери медики дян організація на кітта холбогамот хліба комбінату лігіттерін, бо джокускай да хліба комбінату лігіттерін корагаджабит. Оно таганан тордістігла, бо біге онка диспансер бит бу хуртуннан эветер телеппеннен звоннаннар биеха хуртаннар кин багалах кехи келен кордерен эмесеп ол курдуготтон бу корат центр амбулаторной поликлинической помощи центр дарегароннаме хурттараннар кинлер кордерехтерен сепнехиленне ону таханан биеха бу этинник көрүй реакция болбакка бихи бу элбех үлэнеги табыт холобра онна этэха болла бихи бу райондардагы кин балыхалар медсестралар химиотерапияны кайда оңорорго этинне бу Астра Хайдонгор Бако, Юрах Курса Болотор, Буденделя Черчетинен, Окурдуган, Юсчихлава, Бигиги, Университет, Тенгуле, Лирбит, Тохотуар, Лаборатория электронных пучков, Радиотерапия, Улахан, Аппарат, Ламут, Лаборатория, Арнанеревит, Улета Кириера, Анатаханан, Биги, Республика, Общество, Бар онкологических пациентов, Антирак, Поддержка выживших, Тен, Капиталина Капитонова, Алексеева, Общественный деятель, Халаян Итар, Киллер Бола, Булрын, Ильдархан Гран, Ланнер, бігер хтар бутан арт-терапія, реабілітація та номероннор холобра були не бігару хуйдабит, рухуйдарен, бо гюсчі глага національного художественної музеї га кінлер виставка лерлен, улеліга бо і кінеділа устата, он на мій біге, бо кінду карачлер бутин бігер хтар бут тохтарен падяшка лан, кален карагутір, багравати ті курдуатон улелер. Баратураллар, оны таханан районнарга, баратыгар хазбидди районга, баратыгар ити тюрдісчі глага хурттаран, нәхеленне кәлән көрдірен сәп онкологтарға, онна расы специалистарға. Ачайра, бүл күндерге ме кәліқтарен сәп? Оны тахан оттон бігі бәбіт, бұ икі тахан чөхір бағаллақтан онка диспансар бұ ковид тәкәл бітінен себәстен, онна бапшы білі сүрінің әрді диагноз тұрорар үләға күттіхамыд бігі бұ акция выходного дня ден бігі аға нар болар. Онна бұ нәхеленне бәті бігі регистратура тұр звоннан кәлін бұ субботаға көрдірен сөп, сұруттаран кәлін көрдірен бігі бұ диагностическа процедуралары барықтырын сөп. Мәнна қолыбыра бігі үші результаттар дақпы, қолыбыра бұл рингаттан бігі бұ акцияға үстіған жаттан таққа кейіні көрді бүт. Қолыбыра бұқадыну ері күндерге бігі бір астар бүтін үлітен бүт. Онны тұн бұ іскен араға ме әрді стадиятығар, қолыбыра алтын онша бір ғанын бұлан бүт. Бігі үлі бүт бұ үші көрдірі үлі ақ Бүгіндерге онка диспансер бұрастыра бұ ағыда егер лимфа түміктерін жүншер диагностика саңа көріңін ұлаққа келдерділерден соның сұрылу бұта. Бүгін ағы бұппыт аға онка диспансер бұ телеграм ханалығыр сұрылу бұйтесіп. Бұ туық көметтен оңғылар жүнші ені, онында бұ пациентыңы берер түкі жүйістерін туынан бияқы капсияға Иван Иванович Яковлев. Иван Иванович, диагностика чолан қандық немалары туғанағыты, бұ туынан бияқы ме бағыстарды дірі. Бігі болғы өтір 19 ғылақтың ағылан национай прогрес онко ден тұқ бар бұл программы олының хивестен бігі аппарат ба күлбеді аңа. Ол аппараттар бұл бұлағына экспертного класса дендер. Оны ола ультразвук ден бігі бар. Оны опция эндоскоптар бұл бедірі көдірір қачыстылыра фул HD ден қачыстылы. Ол тұн хамы шүй білген тоқы қачысты. Оның ұланы фильтрдар да қарас, мұны қаллан кеуқ өңінен көддірір, қығылың өңінен көддірір. Оның зум денді қолыр, мұны үкіп-кіргі опухалі оның ұлған ғана көддірін өткенде. Биол көметінен ұттан опухалілері, ескендері ұла қыры стадиялары бей бұл оқпыдың өткенде. Бұл көрілер ұлылар, ға көрәтшілер, бет
тан бахатарды. Мына ике уллана ультразвуковое исследование было тора. Мына улла бе бу кигитгатын ер хатан көстүөт опухалдар ба булачы. Ол опухалдар ник киреме аппаратын киреме туунинен тыңатын нинен киреме ультразвук ден бар. Ол ту ол туунан көмөтүнөн булана көстүөт опухалдардан иннен тәхмит анализламат олунан батышдайдык буне. Бастатан турун бары билер би курдук жинен бастыгынан фылгы денди. Фылгыны көрдөрдөк бүтүнө холобора би хебил якпытын сеп районга даганы ханна багара теринген аппарат установкалар тураллар. Онтон холобора кини корот олоктоого бит боллагана кини бихе онкопоис сага точкалар сайптер кирен анкетана астагана кини низкодозный компьютерный томографияны агын сеп. Ол курдук бу низкодозная компьютерная томография, фылгы курдук радиационной дозата кыпкыра. Бир миллизиверка тибет, онон кутталахох томография болар, онна бу көрдөрүүтүн качествата более достоверный болар. Хэп, оннук кини тугу барын сеп. А так, бу сылын аяхас бидде кихе фылгыны баран бэтін тыңатын, доробиятын бәрі-бәркелесіз жақтах. Сеп, ол чугай мақтанабыд. Ана бурга онкоскрининг кабинета бар до. Иван Иванович, вот эти диагностики, чагагар, обсенен, блигин, бу тюхме кахадыр жанга энтух, сүбелерем алар бен, түгіттен берен гэдэ. Тон, бастатан туран, қас бидді ки, бетін дыруетін қайықтақ, көрінеқтақ, ол күдіг, онтон, эндоскопия түн өттақа қолуыр жандар біле күрттақ, жоғас күддірілер наға күрттаналар, наға ғырылақ тілдер, кемерандық. Тора дендер. То ол оны рехмара ол куттаныман. Тохтаны куттала кор ки хылгы бидде көтөрөм баран. Зато ол бир хылыбы спокойно жакын яптыла куттамакан. Ол кудугуна хор бисле да мен бутер келергерме билемне ни дем бар. Ол куттан көтөрөр ки сонуган көтөрөр ки улланы эмтер яхта кутта карастыр сонуган карастыр эмтер балар. Ол оны эмтерген чүдүк ахын көрүнөн диетатын тутуган келгенде жана кини тергедер бегон бирген исследованиета качестволак стилях болгола. Туктап стилях качествола. Ол кудуга бега келер жөнгөтө никтен этих марын куттаныман келин көрдөрүн анда кихи токтох ири хок куттанара. Сеп. Салгы барабыт. Бияка бу эмтерине асыл жаатчыларга күнүскү стационар үлетигер Елена Николаевна Александрова Сергеяга Елена Николаевна төкүнөн сүтүгүл же бу стационар үлетигер бияктан бу кендики сулга кирбит скирилери баалыстаме билимдеринин болулар. Төкүнүнөн күнүскү стационар деген просто дүгеттакка ырыхак күнүскү кемге балыга коммоккоре келен эмтенер деген. Бу билинги күнгө арас саңа эмтер бар болбуттарынан хебестен химиотерапия миссионе миолар идда. Ол курдук иммунотерапия деген оңоробут, таргетный терапия деген оңоробут, бросто химиотерапия деген оңоробут. Ону бартын бихи күнүскү стационар бытыр оңоробут. Күнүскү стационар үчүгэ деген ырхак күннагы привычный жарыктарын үлетен хаалар баккара эмтен энсеп. Күнүс келен күнүхүн келен эмтенен барар. Астан. Онатан стратегия бу искен ырытын стратегия опсаен бентус бен сүбелерин кайдак болуктары.
Тон сиретиге арасити эпиттерин курдук сирети үлебеге барарди. Ону баратын истен билеген кияқас бидди кихи бетін дорубетін көрінюақтақ. Береметер диспансеризацияны барықтақ. Береметтігер ити арасын кетирване бөгі ағалдар, қайылдар әбіт жандыр. Ону баратын туханан баратын бәлдергер туханы ықтырына дейті болар мероприятиялары. Сөп. Күнді көрәтшілер бет етілергер тоқтанағы қайын. Үті өкіннен амин хронической вирусының гепатиттақ болықпына онкомаркер аналиға ұлыханы көрдерен сөп доден етір. Лучше еще и вопрос, то где такая хроническая вирусная гепатитка, бо онкомаркер альфа-фетопротеин үрдүр, онкологическая үріні беге орбалы бұд, бо маркер төсістен таққа боллағаны. Онна тон бу хронической бырырыларгар холесистит курдукка хорорсалага халыккеннан алисин туттар дактарына кыратыгур дебит болуун сөп онтон өскөтүн төс үстөн улахан боллагана бу уже онкологический ырын олок чоккай үтка якканады онна чинчи якка бери беркел якканады онна тон мана дагатан эттекке хронический вирусный гепатит бір арага өскүрүгер кене фоновай ыры курдук биге оно ылынабыт онна наукадан онну кетер онун хронический вирусный гепатитте жоннор эбехет алтайга бирде узи исследование барыктахтарманолог хронический вирусный гепатитте кайы чоккай биленнады өскөттүн бу узиге тоогарем орбаланар эген боллагана кене компьютерный томографияны барыктак ол гынан баран компьютерный томографияны хорогор ити оруяннарга эген контрастный эме хоох укола хоох оңороллор өскөтүн кандык багар онкологический ыры орбаланар түгенегер тыңаны даганы компьютерге көрөргө ис органнары да көрөргө барытыгар эбеет контрастный эмте көрүлөктөк олору түгенегер кени үчүгөйдүк көрдүрөр кыктак оттон билиңи үйхайдытыгар быры өсөчүгөйдүк колобары ийменне быры ымырты магнитна резонантный томография көрдүрөр ол кытыга тоохамет колора кыен өйдөмө тигин бар боллагын айтен колора брастар бээлери көрүүлеринен ыдыктырын сөп сөп мактанабыт химиотерапия ласылжар кихиэка иммунитети көтөгөргө баттары хердиякка сөп тоженейбут бир көрөтчүбүт Оту химиотерапия бу колобура нахабростой эмтени болбатак жоннор хорок жоннор ырканы кылыналар ол гынан баран химиотерапияны оңорорго ити котоолатары эңен баратын утарар үчөгө эмтер бааллар оттон баттар дээн боллаганы бу биологически активные вещества эм болбатак Кене колобура химияны көтөрө теңге ылларын бихулханы көбүлебеппит тоо жадакка химиотерапияң бээте туунан эмтени быырга өскө бүөргө хим бир нагрузка курдук болар онун колора бааттар офсайынан дробой жоннорго аналлактар ылжыбыт кияка химиятын ыккардытыгар ийен сөп ол гынан баран манда конкретно химиялы хаджар кии бээтин эмтир бырахын кытыр эбехет сүбелехиен наада итинне быхатчы ихиен ихимен наадата хох диэн этер туох огус наха бурустой болбатаак бир көрөтчүбүт амматтан медцентрге көрдөрүнө кийребин ону ти төрдүс чыхлага болуктак онкопоиск чинчиитигер капсыкпын син доден эйтер Капсон сеп бұл айы? Капсон сеп, регистратура бұтыр әрен келін, сұрыттырдағына кенін түрдіс чығылаға бұл айы келін көрдірен сеп. Сеп. Иде ярмаркаға қан аналихы латчылар онкологияға ол түгі білерей, түгі бұхарарей денейдер. Вот эти онкомаркер денаттанар. Оно эпитим курдук кыраты күрдүн сөп хронический ырларга бэлерин инструктордан тутулуктак оно өскөтүн улаппыт боллагана хем бир итинне ити инник компаниялар ярмаркалар обследованиялар кеннелерден идени бартын спектилдер анализ тыллар онун улаппытчонору өссө дальше чинчиен кирен бараллар оно колобура онуна туугамет уларыйлак боллагана кине бетин бала тегере бехет баран көрдүрүнөн наада ону кинденин ыраллар онно эмтере хыжар оголох ие чинчийине ахын сөптү
МТР-гэнчар жақтар қолыбырам. Чинчийны ағын сөп әрәрі кене маммография күрдуйын барбат. Узи ис органын, узи итін білен тұрар барар, үрінгенге тыңатын түхәрінәрін қолыбыра надалақ боллағына, біраз көрен баран аныр боллағына түхен сөп. Оттын әмейін білен тұрар тыппат, оғытын ағата хаджар кемегер. Күнді күрәчілер біт, білген бігі күлгастықты болғабырық біт, ол кәнттен кәстіптің қайатырда салғығық біт, салғы сөнтірігіне болуға бігінден бірге боларың. Студиям нөмірін сынатабын, ағыз 914-279 сүрбекке 612 өрі боларың құрдық сұрыған кәлі қатын сөп, бігі бұға пербіремеді көңілерінен құрыдық біт. Мы много работаем и в суете забываем о здоровье, но иногда приходят мысли: надо проверить свое здоровье. Где, когда успеть? Для этого есть решение – диспансеризация. Диспансеризация позволит выявить на ранней стадии онкологические заболевания, вовремя взять под контроль болезни сердца, сахарный диабет. Пройти диспансеризацию может каждый по месту прикрепления, бесплатно. На время диспансеризации работник имеет право на освобождение от работы на один день. Забота о своем здоровье – это своевременная диспансеризация. Подробности на сайте portal.mzsakha.ru в разделе «Будь здоров». Халгывыт. Нарок кавилерный спецполиклиника бу республикатағы үйіс номерді клинической балыға. Ихнен чолан бу жақтар аймаққа өскен сөп, искене утары санын чинчий бар бұбыта. Онна бу балыға ихнен үгіз кинер баллар, олар истерегер бу ұхын үйелені кине, үтөтіміктердәк үлелер, білен тұрар бу гүс ұрыны тонсеретеге профосмотрда диспансеризация, онна дірингетер диспансеризация олыслахан роллақтар. Бігіқа сәргектері сөбелектері Вера Дмитриевна Никифорова. Төкінден әстігіл жәлі Әйге поликлиникаға балғаға тіхінен ұғдылар тәрәхінләрі, әйте дұрубия чағығар чинчейлері бағасы сырдады? Диспансеризация, оны профилактическі көрюілер. Бігері поликлиникаға тұл баққары дойды бұт үлдінен барты бара тұрар. Бігері республика бұтығар қолыбыра фаптырға бекселер ұталылар, ориоттырға терапевттір ұталылар диспансеризация дейіні. Оныттан диспансеризация, оны профосмотр, оны бүгінгі береге тематығар қолан әттаққа. Кейі поликлиника кәлігіне аңбастан клинический минимум ден ұчылай әттаққа барықтақтыр ден. Ол егер ТФЛ-гі ден келер, еті коллегіме бүтін құрдық, барты оныттан сағаланыр. Оны ТФЛ-гі ден флюорографияны беге үліға келер кейіға, өліққа келер оғыға, қаяндағаны ердебіп болар. Бұ ФЛ-гі әлбіға берер, қолыврачы бұ ФЛ-гі түспік кейі, Беге бәрі деспедегер ФЛ-гі положительный ден көрсетті біт. Оның атыны болан ұлақ бұтына туғара ескен бар, туғара тұңатыр, олар үй бар болағаны беге кенені чен-чен. Бастан тұн туб диспансерге ғыта бұт, анализтан, көмден анализ ұттыралар үсе бейтін. Оның баран-баранлар жоғыл түбікілес бір астыры бәлінің ұрғыларын қолыбара бұл баты бұт. Атын ескен болар ден беге тұн дірінгетен бұ диспансер дегенге бәйбіт, онкологтақ бұлақ бұтын онколог бұтыр еті бұт. Ол онколог бұт хетері бәйтігер компьютеріне томография оңыттырын, жағынан хетері тұрғыттыран, оның халқанан бара нер. Ошарай те флюорографияны қас сағаттан үйе, оны сылғы қаста ғықтақты? 15 сағаттан үйе, бұл күні түйен керен барықтақтыр. Сылғы бейтті? Сылғы бейтті. Қаяндағ Оның бұраларығар бігі қаяндағаны бұл ФЛ-гі дені үрдей біт. Әте бастаттан тұрын, екенен болағына диспансеризация, оны профилактический осмотрері бол баққары. Қаз бірді поликлиника сығылық ұруға қолыбырача хронический ғырлақ болықтырына бұл кейі ұчокқы тұрар ден. Ол ұчокқы тұрар жоны бігі қолыбыра бәйім гастроэнтеролог боларын бұғытынан құттақ баға, язвенні болезнен жылғытқыда үйірі, құттық үйірі, меға ұчокқы 5 ұл тұралылар. Қасыры айы бұл язбатты бір кәйтін ақсы, бігі кейіне 5 ұл ұғатан ебіт. Оны ғылғы кетен ұрамыд бұл құрттаған жән чейін көрөбіт. Бастақты, ұғықты ден. Қолыбыра атрофический гастриттен бар. Бұл кейі өйтін сағын тұғыры бігі қоқшып көтірір. Бігі бұл кейіне мей көрөмміт, тұспы тұғыры ұрылаған көрөмміт. Қолыбыра ғылғы кетен мей ұрамыд
Он бы ехал страховой компании, мне кому-то говорил, сообщение говорил, но хорошо, мне сообщение говорил, я не кахматер была, это где-то где-то вот трагин делал, хорошо, были грехаты коллекторы, он на каян да, он на сообщение тут тогда на белера олорхи дренен, он работает дрегертиен, когда рюхтер над. Сеп. Алтай вола когда рюхтер. Ага. Сардане Горовна, эти керен ардарга чолан, эти огоюскир хатыгар, эти огоюскин себетон вирус папиллома человека. Бу вирус обсая 200 тип тах болар, онне 2 группа арахсар. Үрдүк, то есть нучылы тэка ВПЧ высокого риска, онне ВПЧ низкого риска ден. Беге үлэл хэрбет ден, это вирус папилломы человека высокого риска болар. 14 генотипирования барыттан, беге онон үлэл хэбет. Ага, бу вирус папилломы человека билген бигере республика битигер болбакка обсайынан сирдойду тугар распространённый болар. Тарганмыт вирус болар. Айп, аны карыстанар немалар хайдак? Ага, карыстанар немалар жанды бигене хами главная профилактика жан это своевременно кыз аймах, жактар аймах, бетин брахгар гинеколога кален ол анализы туттарар. Беге бу балыгабыт уже үлелебите бу балтырагыл болла, бу именно вирус папилломы человека деннен. Уже үле анырг бара турар. Билин акция кеминен бор басқа ұлаларабыт. Құлыра 5 тыгын чаттан таққа көрбет кейттен уже 11 барығынтан беге выпытчылары уже бұллыбыт. Бұл выпытчы вирус папиллома человека ден құттала ден кейі органығар білдібәкке өр бремеға олырғын сөп. Оннан нұқ фактордар, оның маны кейі иммунитета түйер кемегер енде тақсан кәлен сөп. Оннан құхаған ұрға жайын сөп. Кейі жақтары ұрытығар арақ шейке мат керек влагалышы болуын сөп. Өтіне ұтары бұғы бар деген істіптім. Өтіне тоқ бұғыны, онына кемне ағылықтарын сөбі? Өтіне ұтары бұғы бар. Екі құлыбыра, екі білерді, қаз бітті жақтар екі ұғыттан, күрәддіғыттан өже әдеттен бұғы тұруыран, тұғыса астарыттан. Уже чудом без састрыга для тророка хэпл бхины, хамы оптимальные бхы, то он без састры, то он никакие састрыга для болар. Сэп, кундукрашлер бит, блин, кугас сюжет такой нахар.
иммуноцитохимические исследования тем болар. Бу чечелерге ранняя диагностика рака шейки матки тем болар. Бу учинчиге сюрбе бир састраттан алтон бир састрадал булабар. Тинчилер тахтер булабар андай дуга иккюс вирус папилломи человек тупаллар. Олартон булабар анкаген майдара бу сюрбе сюрбе болар антон сюрбе тип. Антон бибалгавут он тют типун көрөр. Он булабар ол вирус папилломи человека через пациентам положительный был лактарна, дальше коробит иммуноцитохимическое исследование. Если был лактарна, то чебитин гинеколога дальше обследование обараш. Лигин был бегитюмик петюнен эльбах уже положительный результат обранна дальше исследование обарахаджалдар. Профилактика бегитнан, кыргыттар эрде половой олуғынын олубаттырыгар, састырын ситен баран, он эльбах партнердах чечелерге меуттук, булабыр бұйары, вирус папилломы человека бар болар, он толарын тутуғалдары кар. Бұл биохимия отдел бұд, манна биоге отутча исследованияны оңыра бұд, банализаторға. Он бірастар биоға ғыталарынан, программанан келен биоға уже оңығылын, эппеті электронным варианте бірастарға кейер. Каугулограмма анализаторы бұл биоға, әме саңа келбіті, он на келем бубиги гемостав синтиитин оморабут в анализатор. Рак не случается вдруг. Рак шейки матки может долго протекать бессимптомно. Следите за любыми изменениями половой системы. Если заметили хотя бы один из этих симптомов, обратитесь к врачу и пройдите обследование. Посещайте гинеколога не реже раза в год. Выбери жизнь. Исключи рак. Салгыбаравыт. Искенерларын жарутан диагностика, бу рентген методтар, лучевой диагностика, улус улахан ороллахтар ден сурьяллар, бияқа сөбелиектере. Игорь Данилович Попов, он Алексей Павлович Малышев. Үтө күнден үстігіл. Үтө күнден үстігіл. Дебу лучевой диагностикаттан кейнен үлетін кейн барды. Диспансер хенен аға. Бияқа бағалысты сөрінлерін сырдадан. Бу аспы сылттан бия деліне өтіл апыта. Центр лучевой диагностики день в бу отдел ике улахан отделение нухабалтра лучевой диагностика отделение тен он на ультразвуковой диагностика отделение тен олигер он на центр бытыгар скрининговый кабинет людей оборудование тен это был лахан там бу анал программа ларгалоран биха высоконелогичный оборудование латурбутра окурдук Шүлбеғылаққа бастығытын онкодиспансер бұдығар өмірті аппараты бұда, Балтырадесылалақ бізге әлеуай, Филипс фирма. Шүлбеғылаққа компьютерні тұмұрыты бұда саңа, сүлбеғы сірестақ. Онына бұ аспыт сылға сыфыровой мұмұрыты бұда, российскай, дополнительный томосинтестен функциялақ. Онына ультразвуковой эксперт кластақ аппараты тұрбыттыра. Столы хигилаға тер көмілігер, көжісті ақпа ауылыға де. Отын, бұ аппараты тұрбыттыра белден тұрар беліне. Бұ ике ғылылан көрер болуықына өмірті ике түгіл ұлатты, көрдір үйті. Компьютерні томограф сүрпе түгіл, түт түгіл бірғын, бірғын ұлан көрер болуықына. Ультразвуковой диагностика 6-16 бірғын. Ақсана бәді. Атып білден тұрар, дейті көрдірі бүйті ұлатты, лаппы ұлатты дек қайып, выявляемес ұлатты, күрі стадиеттігір опухолей болар болды бұд, бәк хронический ғырғылыры болы бұд, әпселедіміне оғыр береме бітігір. Атын ғырғылыры тарпшы? Атын ғырғылыры, айыр. Аты қылғасты кәтті қанны көрдім. Алексей Павлович, онтан де хиге радиотерапия деліне ғалдығар әме бұ келін кетбеті сонын керейлері олқылар көжістерін әме бағалысты бейін қымелендер. Бастыдан тұран кетігінші оған ағыз сұл бөтегеттен саңа саңатылы бұт корпус бұт өліға кетбеттен сағалық қағып, ол түмігер әтебілеген площады екке аңарты өлкәдеті оғатан, білеген саңа корпус өлі
Кэты аппарат, МРТ аппарат туран, эти барта чинчи иге дағаны, эмтэнэ хаджар жонлору искэннэрэн кэтэн көрюге, эти барта энтэхэнге диагностика апартыгар бортосиду бухан кэмэ болыр. Ано тахнан тибиэхэ чолан мочевой терапия гэгдарга МРТ аппарат бара, эти сүрэннэн мэйи искэннэрэгэр буманна точно облучайдырга, бучуга сатар жизненно важный ден органнары, и тохтын отделларын тарип бакына имтилге, это сүрдә ухан кеме болыр. Оно тахнан эти хулбурасы иккис линейный ускорительден имтир комплекс арылыбыта, это ме барыта имтэнгэ бу хулбура кейтыгнарын кэтэн көрерген аллах ABC-ден системалах автобриз координаторден. Бу тыңа эскенегер жақтар дөйін эскенен имтирге лучевой терапиядыгар ты нарын учеттан, объем легких учеттан, бухлабура буманных положениях, буманных сыга булбака, ровно таба излучает иргаден, имеете кенгетен, кюльден бирер хвор вега блиген, эмтир опция бут, будан эльбен, кенген, бу арас тюгендерге, бухлабура атын немалар имея тоханан кюрек, бир басы баппулан, бир атын боровалан кюрен, саалан, чапчулан, каян эмтек, эмтирге, ухан кеме буллы. Аллаха киллер не хат. Вот это чола не хат, чтобы ближе к ним было немного ниже, хотя джанга обсай то кандек сувелери бирети гити. Это бастан трон бухло брать немного хаджар, немного бит джанга. Это лучевой терапия тенен. Ханна искене ханна воротан, когда хам тени не аспутан, он уже немного битригер выписка тигер, он кепсет тиге, где тигер алгем немного барарегер. Брахан кто-то кепсети это говор, кине браха бир бит рекомендация вора, он тут ухо эти три туттен, сюрнен три уход дем говорят, три не кореган, эти ханы кореган, вон анал мастер, икин эти барта эмтенер тахтарна, эмтенем тен барларгар, эти барта бахарлар, он таханан хлопра, бу часлан ратте кин эмтенер жубчанлар, эти тюест эмтенер болун, бу тебе манью искеннере. Мы идем искать, это хлопра, именно локализация там, где аттаран, хлопра невролог, терапевт, кардиолог, ЭКГ мониторинг, бу тамырдарын, мой лохан тамырдарын, это именно не узиин, он на, че солга сатар бидде, круг, когда ранчахтер надо было, и ты тут там хлопра келин, мне уварий бар болон сап. Сап. Бега, эти хангабрудони лака биттера, блин, низкодозовый компьютерный томограф тоже не имеет их маров, марм питер был динарь, что-то сказали нехта нас биттера, эти волда она, когда холвора рентген облучение имеет волда, где доннор антон кутан началар, но волда она не лох кутан, но манди их маров, то это рентген кини почти эти фулга тун кутта, дочен кутта тен кутук полар, хэ, олеги молва на будан небах информация не верер кини. Он на карки ховат тенга тун искен ланкора блахана Аллах хамтум кара хамтум это дах твохтаре хамтум это тен кара ачактар была мут кетеби галавт ховра он на эльбэх кадрар блин ховрал сылай ховр сылки бидде кадранг вистана этерге дере эхил ховрал ну беги Корабит, усынан, алтынан, тоғысынан, сыл, ихинан, ондык бейбит, ғырынлан, неме, қат, абследование оңырбуд. Вот это не те, тұтылықтақ, тақ, лабыра, қандық орган боларыттан, қандық аппараты тұханаргыд? Ага, тұтылықтақ, не олы, ана, бейхе онколог бұрасты бұданылыр, эти, акция выходу, дня, инкалдақтарын, онна, бұ кейхе, компьютерный томографияны, қандық көрінген оңырлырын, ультразвуковая диагностика коронарентгенлер, мамографка.
вопрос, который я махтал, бы я хотел бы федосигарный петин курдуган капоис саха точка рф тен портал литрар, манна кирет прос телепен номеренен кихе кирен бете анкета толлоран атан холун яхтарер кихе боларан суруян он вопрос торгай петен холовра бу манна искен ускен себе үрдүк ген эппет тагыстагына бу кехияга уже бир регистратор дарбут бәлере ренкеленнер кедине суруяллар определённый исследование хеп олхин боллагына бихи бу саха серинолог докторун барларын түгеннен туганан эме бу онкопоис саха точка рф тенге киренгит анкетана хангыт онна бу септага исследование хеха ананар дандалага бит боллагына бихи онкодиспансер бутыгар эбетер ханалас мирней алдан кин балыгаларга барыхтарын сеп хеп онтон таханан болла мәнне әби әтиәхмин багравын әмие бу сахаб сирен алык докторлар диспансеризация комитетын туһунан бу ханлык бу диспансеризация ген бихеха бу дойду бүтүрдүнен 2-нче 12 саллахы тиен келбидә мәнне улахан программа үп катчы көрүлән модернизация уһуллан барбыта оны үтө төмүгүн әтер боллаха холовра бу кәтән көрүгәдә бу 10 сылын рәтүтүр әмиярага холовра 6 тон бирген 6 тонтан такка бирген үстөрдү стадия булуллар боллагына билеген бу диспансеризация комитет тунен маммографияны эре бараннар холобура хеп бу хеттонтан такка бирганы билеген бастык ки стадия булулар дөсрага итинде булар бу диспансеризация чиңнах көмөтө онны көрдөрүтө бу диспансеризация холобура онкологичке блогун илан көрөр боллакна маммография бар тепипит курдук фылгыбыт бар кална скрытую кровь тен болтер огос или кутта арагын билер анализдер көрдөрөлөр ону таханан фгдс эми холбонун иккис били иккис этабылар эми фгдс та ити барта холобура бу ырыны эрде булан ону таханан бу гинекологияны тагар этер боллакна предраковый ырылары эрде булан вообще арагы хоңрок касеп бу холобура дисплазия шейки матки третьей степени бары бит боллагына ону бихи эмтен алан кеби хеммит бу чөйшени бихи арак кинеха онтон экинде боло согон эме септен ике выпычеме бихи ханаха тохала ону бихи поликлиникалар бит бу Республика поликлиникалары кинник чинчилери киллерлерден бихан колактар наха үйрәбет итекин яха бихага олох күз көме болар холобра бу РКБ 3 биргетенге мәүлүл Хәммәт икинник проектка бастаны мәхәгалас бу тике проект үлелерин бихи наха күзкә кәтәбет аны туран болла бихи белый розага мактанабыт саха дигәнгә киннәр бу мәе бу яктар өттән күзкә көрәннәр хайыллар аны туран бихи яха бу поликлиникалар биле Джон Антон Мантан келәр болла направлениялах ди бу первичный звено мәе конечно, кине күстәхте күлелән, кине бу онкологическа настороженность ялып итәр бу искен бар болон хептәхтен бу брастар бәйләргәр тохоголон холобра бу куттагы гәҗәр кине курук мен эмти хиҗи вакка бу фгдс бу временнан эти исследованиядан ананнар эрде бихиха искен ырыны бастакы икки стадияннан төһөннән әлбәгә гыталлар очоннан бихи нәһәләне бит уһуннык олорор качество төчөй болар багар болла бу вермитерапия эти атрофический гастрит тени теме предраковый ыры болар кинлери тенеме күстәхте кетен көрөк канада эти гепатиттерге тиен кәлләхәме бихи холобра эти мосоп тен хәп онкологическое сообщество бар искен ырытын туһунан аны кытта бу бихи диспансер бит сеп күлелеһәннәр хронический вирусный гепатит так фиброз 4 болбы жоннор бихи яха инфекционистар бәйләре хуруттарыннар бихи эти жону 6 ай бола онкодиспансер кетен көрөбүт хеп онда мен бебит ыңырабыт инфекционисттер ыңыралар инфекционисттер бу олихин оннукта диагностак жоннор бар боллахытына баягы инфекционисттер гтер онна таксын республика инфекционисттер бар аны билелер онда бияха суруттарыннар септе исследование на халлар сеп оз чугай ага эвен якын сеп диспансеризация прогар диспансеризация бар бике Брали как бикиха, бие анкета уйдет перевед. Бу анкетага бу как бики сигиле петях тахтин. Онно браз петявтин корен икис этап кыгыдыр. Оле ветер колора бу кихе онро гохунук табатар дуу поллана. Күнгө сүй бетен такка сигиле тардар табатар дар поллана. Эмитер кахан эре бу туаре наследственный фактор не мия куребит. Ете агата бигитеребиттере туаре онкологический ырыттын өлбүтүн касастыр өлбүттүрүн бартын сурайлар. Ол аны көрөн де бу бараз көрөн эки стапка ме эби обследованияга чинчиге кыдыр. Огос пулана огос кенигер, курттак пулана курттак кенигер.
Эти выпуча анализ хана тут тарахпутен себе направление надо до один и пыт, короче, бит. Выпуча анализ колл-центр на сюсюрбеке номер га эриенгет, хуртарангет, каленгет, биги республика, бот клиническая балыга, вюс номер дах клиническая балыга кален, Горького тоон тюет номер дах. Через регистратуру каляхтарне тут тарахтаран себе. Сэп, онкопоиск сунтар сухти, чё хай дах кутта вандянейтар, кинты крэччевит, манна интернет-стиме баар сириттен хантан багарар эхиги сайты кирен толоронгут, анкетан толоронгут кутты хатын сэп бучинчиге. Игорь Даниловичка, Алексей Пантелеймоновичка үттюйны багарабын, кергеммер үттюй сыхынгытын мұнубаппын, даробай жаллах болын, мақталлах Багдакумова ден крэччевит эмекеттігар. Ага, Никифоровка, Романовка, Брастырбар, Мақтынабын, Улықпыр, Ирахан, Түгенеске, Абдер, Учайдык, Чинчен, Көрен, Бұхар, Бұкытығар, Улахан, Лахан, Мақтал, Ян Владимир Киприянов, Эме, Мақталын тендер. Күнді көрешілер бет, онатын беребет түміктенері Улық бұтиен кәлі, Кылғастық бағалысты көрешілер бетер, Улық Кылғастық бағанаутын. Это кундукрачилерге бихи багарабыт биллен турар чеген дарубияны, чол олого тотухан, ите дойдурдунан хүрдэх, күздэх, сэретер, чинчиер, тэрэхэннер болалар, онна олог активнай, дыккыттан бэлэр, нэрдеттан көрінэ, хэджэхтарыннады. Оннатон, манна дагатанэ дэхпин багарабын хроническэ гэрылар эбэхэт, онкологическая рубцена не мыска бидде бар болба, тети хүрдэх ухун процесс. Онын хронический рыларын кетен көрюктерін нада, халықтарын көрюктерін нада, ити келі қотова халығынан наха лүхі бәкке бәбіт натуральны халық бұтын, бәбіт ас бұтын өл бүтін, онына бәбітін чегенлік тұттан хынжақ бұтын нада. Тұн мен бұ қарачылырге теметі, бұ самай бігеге бұрастан әтір тоқпыт боланы бұ самолечение ген. Ол бетер бәйбіт, бәйбітін әмтеммәққа, қандың әмі тоғыры симптомнақ болды. Даже давление бұтта тағыстын, әпті бәйіні бәйіға әмтеммәққа, наға чөйдік барлыға барын көрдіре қынады. Сәп, ауыз жүгей сөбәлер болдылар, күндік рәчілер бет әтенге болын, келер беріге көрсек қадері.